Вайна дехьа бохкуш бу, и вай тем вай уьш дагахь ма бай вайна. Дера бу, дера. Вай ма ца, и мо объединился это, да? Иштта ду и де. ТӀаккха цигахь ши яла батальон ю цигахь, вайна кхидӀа нах бу, тӀаккха вайн бойзуш бу, тӀаккха дехьа, сехьа, тӀаккха дуьхьал. Тахана царна уьш дагахь бохкуш ду-кх тхо. Валлахи, ду-кх. ТӀаккха и дӀа а боьгӀучу берш. Царна барт хилийта. Царна барт хилийта, царна атта хилийта. Цунна ойла еш а ду тхо. ТӀаккха цу кӀенташна дуьхьал, хаа а хаьа, аьзнаш дӀа а хеза, тӀаккха ховша дӀа а схьа а дуьхьал. ТӀаккха вай дуьхьал царна диканиг хилийта гӀерташ, церан аьтту хир болуш, уьш дуьхьал, цхьа дуьхьал, мо это дуьхьал, вай цу лаьтташ болу кӀентий церан сий хуьлуьйтур хаьа, церан сий дуйла хаьа, уьш дуьхьал, уьш хӀара цунна дуьхьал дой лаьтташ ду вай, иза хаьа тхуна, ша дерг хаьа, цхьацца долу хӀуманаш дийца йиш йолуш ду, дийца йиш йоцуш ду. ТӀаккха шен дерриг а дуьхьал вай дийца йиш яц вай тахана дуьхьал. Иштта хьал ду, Дала аьтту гора оцу вай тӀе вай цигахь болчеран массеран а дуьхьал. ТӀаккха уьш тхуна дукха беза, уьш вай вежарий бу, Дала мукъ лахь, иншааллахӀ. ТӀаккха иштта чекхъяьккхина. ХӀинца цхьа дош ала еза оцу хӀуманна. Цигахь кху ма-аллара вай масех батальон ю, царна долуш долу гӀо а дой, массо а дан а дина, ойла а йо, сагатда, иштта и хӀума ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума тӀетухур дара аса. Цхьа щепетильная тема ю, но со ваьхна и хӀума ала тахана. Сан дог лаза, со Дала мукъ лахь бусалба ву, со нохчи ву. ХӀинца, к примеру, дехьа агӀор олий, чулохкуш кӀентий бу-кх, суна царех къа хета-кх. Суна къа хета царех. Сайн аьтту балахьара, аса и лахьани молодёжь хьаэца, цу махкара дӀайоккхур яра-кх на какой-то период уьш ларбан. Цхьа бехк боцуш, цхьа чу оьгӀачу берш вац? Уьш явно конченыйнаш, уьш предательш, уьш хьакхарчий ю, царна догӀа ма дац, царна цхьа таӀзар дан деза. Деза, деза. Бусалба дино ма боху, вай нохчийн Ӏадаташ, цара ма боху. Бехк боцуш дӀаоьхучу берш, церан къа ду. Церан къа ду. ТӀаккха дуьйна, вайн ца боху ахчанах шаьш добровольно бохуш болуш ву уьш, цо шен некъ лехна. Цо шен некъ лехна, да, цо. А бехк боцуш дуьйна, нуьцкъала дӀахьийзош болу кхуза кӀентех дуьйна, вай дог лаза тахана ца даккха кхана и дуьйна, билгалдоккху долуш ду, цӀахь даьккхина я кхузахь даьккхина. ТӀаккха цу кӀенташа цӀахь болчарна хаа деза, шаьш мича доьлху хаа деза, цхьана дас-нанас кхиадина бераш ду уьш, деши санна цӀена луш дуьйна. Дехар ду кху цу и ца гӀертара. Ларло, ларло боху. Хьовшахула хьовшех. Хьовшех поддержка, дега дагадовла. Дала дукха дадаш. Дехьа берш, сехьа берш, ша берш, дега дагадовлуш дуьйна. И мегар ду дац. Шайн ден дистахир долу, а долуш долчу долуш йо. Шу хӀун некъ хир бу? Тхан хӀун некъ хир бу? Хьайн деги, ненги дагаваьлла, хьо араволуш вац. Шу Дала дукха дадаш. ЛадогӀа, ларло. Хийла аса оцу видеош гойту-кх, чохь го-кх, колоннаш ю, Уралаш ю, кхийла машинаш ю, грузовой чу хьала а баьхна, дӀаюьгуш молодёжь ю, гуш, полиция видно, лаа ца лууш, наной бу тӀаьхьа уьдуш, белха а боьлхуш, к примеру. Вовкхара, аса хӀинца ма цхьа жёстко элира, сан эшаккхий жёстко эр дуй. Суна абсолютно къа ца хета. ГӀазкхий, цхьа Путин дош хеташ, Россия дош хеташ, и еза а езаш, цу Украине бохнаша, суна-м ца хаьа, схьа а эцна, в одну могилу с этим русским оккупантом чувилла везаш ву. Хьалха, может, цхьа кхин мнение хилла хир яра сан, может, аса хӀара ала ца магара, к примеру, баьстам. Боху, хӀун ду суна, да, предатель, да, и предатель хетта, но сколько раз обращались наши лидеры, вот, ма гӀо, милиция ма гӀо, тӀехь ма хица, ма гӀо, ма лаца церан блокпост йолчохь, цхьа вален тӀемалочо оьккхуьйтур ю, тӀаккха лийр ву. Хьайн дас, хьайн нанас бохург де бохуш, дукха кхайкхамаш ма бина. Аса цхьа видеош чуйиттира, канал чохь а ю уьш. Всё, дорогие мои, в кавычках. Шу Путин ву, шу Кадыров ву, цхьана каш чу дахар еш шу. Ну, къам ма хьийзаде. Къам Ӏаддита эхь ца хета, оцу боьхамашна хӀинца ши тӀом лайна, хӀинца гӀелделла йолу, когаш тӀе хӀотта гӀерташ долу къам ма, хала ю, хала ю. Какая разница? Кадыров, о, миротворец, там освободил, выгнал русских, мир принёс, миротворец, гӀала отстроил. ГӀала отстроил он чисто для себя, для своих. ХӀун миротворец хуьлу тахана, эзаршкахь, эзаршкахь кегий кӀентий охьабохкуш хӀара ву. ХӀара дийнахь. Аха, важа боьха хӀума, хӀара цу отпрыски, важа боьха хӀума, тоже боьха хӀума. Цхьа тӀом цӀа сацийна. Специально Путину окхана чу ахча тоьхна, делайте, что хотите, дӀахецна ши хӀума яра уьш. ДӀасенна хецна, чтобы и цхьа армеш создать йойтуш цаьрга, подконтрольные создать яйта. Потом Путин знал, что он нападёт на Грузию, в Украину придёт, так Сирия вуьшур бу хӀокхунна нохчий, кхеча, кстати, Украин тӀом там дӀабийш пока аьтто бац, хӀинца кхеча боккхур бу. И ещё готовится другим государствам. Балтика, например. Да, например. Казахстанца цхьа дойуш ду, и Путин соцур вац. Цундела нохчий ларбала беза. Ларбала беза. Иштта хӀума ду, Алла реза хуьлда, кху чу варна, хойг иштта вистхиларна. Массарна. Дийца шорта хӀума ду, тӀаьхьа дийца, ца дийца шорта ду, иза юкъахь дийца. А цунах ойла ца дуьйцу, дийца хӀуманаш дан ду, дела. Алла нийсо йойла. Амин, амин. Алла Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах.